a los señores Felipe y Olimar. Sin aplausos no empezamos esto. Aquí no hay energía. ¿Qué Hay pasó? aplausos o no hay aplausos. ¿Qué empieza, señores? Era papel o tijera. Era papel o tijera. Comienza Olimar, responde el señor Felipe. Tres entradas. Tres entradas. Contento. Vamos, ¿cómo fue? Todavía no. Quiero verlos con las manos levantadas. Y se lo damos en 3, 2, 1. Yo no sé qué es lo que hablaban al andar, porque veo que ahora sí pisarán tu suela. Él no puede ni siquiera combinar con Shakira porque le ven la suela así por los pies descalzos. Veo que está remenso o remanso. Yo readicto a Marilyn Manson. Lo tuyo es bueno pero lo redacto. Coge vuelo, coge impacto. Esto es lo que ahora yo te veo que no puedes. Lo que vi yo te puede matar, porque tú tienes flow en la instrumental, pero aquí no lo sueles muy demostrar. Ya se fue la mano al aire. Que como quieren ver que mata este freestyler. Es un don nadie, es la suela. Es seguir el paso sin borrar la huella de alguien. Es seguir tu propio camino. Es sin borrar la de otro cochino. Pero bueno, muevan la cabeza que yo saco esta promesa, pero hoy haciendo proezas. ¿Tú has hecho de esas? No, la verdad que lo tuyo es la tristeza. Es más, le falta actitud. Este da tanta tristeza que ya tiene el pelo azul. Eso, muchachos. Vamos con la siguiente ronda. Por favor, acércate. Ponnos a bailar también, Vamos, Garca. Al micro. Ya saben cómo es. ¡Ey! ¡Mano arriba! ¡Ey! Se las damos en 3, 2, 1, fuego. Ok, rimando, entrando con todo el dominio. Porque yo vengo a ganarte, porque esto es arte. Que es lo que dice mi hermano. Obviamente que a él le dicen el simio, porque en todo lo que suelta yo no encuentro raciocinio. Eso es así, que lo querías tú ver así. Así que la verdad que esto es así. Pelmazo, él me ganó una final. ¡Ja! ¡Qué fracaso! Gota a gota y esta gota yo creo que ya rebasó el vaso. ¿Y qué pasó? Si la verdad ya se te fue al otro lado. Fracaso, por eso la verdad que yo te dejo eliminado. ¿Qué? ¿Por qué me miras mal con esa cara de enojado? Podrás mirarme todo lo mal que quieras, igual estás eliminado. Yo no estoy eliminado, ni siquiera veo que él te pega al condado. Yo solo vengo más precipitado como la lluvia que ahora te ha llegado. Lo tuyo es de Racing pero avellanada, porque veo que ni siquiera avellanado. Yo tengo una mujer muy bella que es centella y este se estrella con lo que he dado. Veo que ni siquiera vas blindado, yo solamente no soy retrasado. Yo veo que estás algo lisiado, veo que quedas paralizado. Yo solo tengo letras que tú puedes decirme de simio. Si mi opinión cuenta, veo que todo ese trajín lo trajo preparado. Dado que sí, eres un maricón. Veo que ni siquiera tienes todo lo que yo sí puedo dar en este don y te cuela. Yo soy el que te puede dar secuela y escuela. Yo te gané una final, yo no tengo la culpa que aún te duela. ¿Cómo fue? ¡Qué bueno está esto! Esa fue la última batalla de cuartos. Ay, ya vamos a entrar a las semis, Vamos a donde están lo conocer. mejor de los mejores. Ajá, vamos a conocer quién es el siguiente semifinalista. ¿Quién será, Julián? No sabemos, ¿verdad? Digámosle al público a la cuenta de 3, 2, 1. ¡Olimar! ¡Ruido para Felipe! ¡Ruido que se siente!